Oi, me a ungil chodechosong el mei er tirke el rokui el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl. Me kuk tia el techall e di kureng a sulir a Ngirmang me a Jackson. Dirrek el di mengak. Di kureng a sulir, dirrek el di kureng a sulir, e te mo choit a temir el mei me aki kuk olecholt a opinion er kemam el kirel a ikel issues er a beluu er a Belau. Ng di omomes er kemam e ngka el redil el teru er kemam a Jacinta Tabelual. Ngka el chad er a Ngchesar a di olekoi er ngii el uase Sinta. E a uchul me ng ngar tiang, ng ngar er ngii a sengkio er a beluu er a Ngchesar er chelecha el mei el Thanksgiving, 28 el kebesengil a buil. Yes. E kid a mle witness er a beluu er a Oreor el dirrek el mle ousbech er a radio me aki me a TV me aki meringel a sulem el mo sebechem el kuk oumera er kemam el uase ng sebechek el mengedecheduch er a rechad er a Ngchesar el okiu tia el TMC. Yes. Me ng bek el taem el ngike el guest er kemam me aki bebsa techall. Me aki olengit er kau me aki mo meskau a techall me a lsekum ng ngar er ngii a tekingem el mo er a rechad er a Ngchesar, e ng sebechem el mo kmung, e please e beskemam a techall el tedei me a lengar er ngii a kermam me aki oker er kau. O, se ngera me ke semeriar el mo er a beluu er a government er a beluu er a Ngchesar. Me ak lmuut el ungil chodechosong el mei er a rokui el chad er a Belau, especially er a rechad er a Ngchesar. E olekiung el mei er kau. Okay. Me a dang me a ungil chodechosong el mo er a rechad er a Ngchesar, rechad er a Oldiais, chodechosong el mo er a Ngirakebou, me tirke el rokui el bdelul a ikel renged er a Ngchesar el ngar er ngii a Ngeruikl, me a Ngeraus, me a Ngchesar, me a Ngerkesou, me a Ngerngesang, me a Ngersuul. E kemiu a kmal mui el medengelkak a rechad er a Ngchesar, ngak a Jacinta, Sinta Tabelual. E kom medengelkak el ngalek er a Ngerngesang, el ngalek er a Ngirei. E medengelkak el meketeket el kiei er a beluu er a Belau, er a ktobed er a beluu er a Ngebard e kuitur el mei er a Belau, e ngak a tia er a kngar er a Belau el mei er a chelechang. Ngak a mle er tia el show el kmal di mereng a sulir tirka el rubak el kilengei me ak me bengterir. E mo ouchais a ikel kuk ngar er a chelsel a uldesuek me a renguk el kirel a beluu er a Ngchesar. Ngak a soak el mo remurt el mo er a Olbiil er a Ngchesar, el mo ta er a rechedal a council. E kid a rokui el medengei el uase a Ngchesar a kuk ngodech a system er ngii er a bek el beluu er a beluu er a Belau. Kede mo mengai el mo er a council e mo dmak kid me a rubekul Ngchesar, e mo sei kid a mo governor, e mekedmokl a olbiil er kid. Me ngak a kmal soak el remurt, el kmal di soak el mo choit a bebil er a klemedengei er ngak, me a dechak, me a reng er ngak el meruul a ureor el kirel a beluu er a Ngchesar. Kmedengelii a Ngchesar el kmal mle betok a ungil tekoi el kirel er a kekerei e kurael el me klou. Te betok a remeklou el chad el bla kmadel er tir, e a dengchokl er a bita er ngak a Moses Uludong el ta er a kmal bla kmadel er ngii, ngar er ngii a Moses Ramarui, ngar er ngii a Omelau Tanaka, e ngar er ngii a Siangeldeb, e lmuut el betok el chad. Tirke kid el teuang a kbasech a ngklir le kmereched el dobdobekir er chelecha el taem, ak kmereched el mdesueterir, e medengei el uase a kurael el me klou, e tirke kid a uai a lulisiich er a renguk e kulemolem el uase ng kirek el tuobed er a skuul, e kirek el me er a Belau, e kirek el mo chemoit a bebil er a klengar er ngak el kirel a beluak. E me ak mla chemoit a bebil er a temek el chad er a government er a klou el Belau, e ak ulureor er a kort, ak dirrek el mla sensei, e melemolem el sensei er a GED er a education, e betok a chad el kngar er a chelsel, ak chad er a mediation er a kort, ak blechoel el mengai el mo lead a tekoi er a kort, e mle at the end er a career er ngak er a kort ak mle human resource specialist. E ng di chelecha el taem e ak mla retire, e a mla mo 6 el rak el kspend a temek el obengkel a Mindszenty me a Maris Stella, el ngii a skuul el ktilobed er ngii, e oureor el olengeseu er tir. Ak di mlo lelakl er chelecha el temel a sengkio er a Ngchesar, e me a mdasu el uase ng kirek el kuk mo bebil er a temek el mo chemoit er a beluak er uchei er a kuk kurael er tia el beluulechad. Me ak kmal olengit er kemiu a rechad er a Oldiais el uase a beskak a techellek, e ak mo ngeriu, e medemiu, e mo chemolt el olengeseu er a beluu er a Ngchesar. E aike el rokui el tekoi er a government er a Ngchesar a kumerang el uasei ng kirel transparent, e kirel me chemolt er a beluu. Me sel kot el kulatk er ngii a uasei, a obo er a government er a Ngchesar, e ng kirem el blechoel el omekedong er a rechad er a beluu, e blechoel el olengit a ngeso er tir, e blechoel el ouchais er tir el uasei ngera mla mekedmokl er a government, e ngera a ngeso el dousbech, le ngak a oumerang el uasei a Ngchesar a kot el betok a rengalek er ngii, me a rechad er ngii, el kmal talented, e ngar er ngii a betok el duch er tir a ureor, el dolengit a ngeso er tir, e te mei el ngosukid, me ng diak di el dongoit a udoud el kirel a beluad. Aikei, sei kid a kmal ngar er a chelsel a renguk, e ak soak a remurt el mo er tia el deruchall, e kom sulang el tedei el rubak. Ngka el kuker er kau kung e kede er a uchei er a dengchokl er eou el mesterir tir. Ngera omomdasu e ng kot el klou el ruoll er a beluu er a Ngchesar? Sel kot el klou el ruoll er a beluu er a Ngchesar, a soak sel kabekel er a Ngchesar a lluut el meteketek e bo el dechor, e bo losong el sei a mle kot el kabekel er a beluu er a Belau el mle merael a chisel. E tirke el rokui el millasech er ngii a di mla remiid, ng di kumdasu a legacy er tir a kirel chemolt er a beluu er a Ngchesar. Ng ngar er ngii a techellam el, techellek el mlo mais er a beluu er a Belau, e sel kot el mo last el beluu er a Belau, ngilai kid a Moses, a Ngirmang Ngarabitang, el mo mekedmokl a rolel. Uaisei. Tilechai a ta er a ureor. Mekera omomdasu ng uasei, mekera omorechedii a ureor er ngii. A kumes er aike el ureor er a Ngchesar e ng ousbech a udoud er a government, aike el udoud er a CIP el sebechel el ruebet er a beluu er a Ngchesar. Ng di dirrek el oumera el uasei, aike el mekekerei el rael el mo er a dersta el oblil a sebechel a government er a Ngchesar el olengit a ngeso er a kuk bebil er a rechad el kudmokl aike el rael el mo er a ngar er ngii a rebebil er a rechad er a Ngchesar el mla mekedechor a blirir er aike el kong lease er chelechang. E a kumdasu e ng sebeched el olengit a ngeso el kuk kudmokl aikei me ng diak di dongil er a udoud er a Taiwan, udoud er ker el me ruebet er a rael. E ng di tia el rael er chelechang a kumes er ngii ng ngar er ngii a ureor er ngii. E a kumdasu e a rechad el ngar er ngii a melasem el oureor. Ng di sel kmal kulatk er ngii a uasei ng kmal kirel ngar er ngii a ungil el cheldecheduch er a delongelel a rumtechei er a Ngchesar er a klou el government, me a rengar er a Ngchesar el oungerachel a ureor, me ng mo sebechel a ngeso el mereched el ruebet er a beluu. A kumdasu e sei kid a kirel mo kldmokl. Chelechang, ngera, ak milsa, mle ta el kbo er a Ngchesar e mesa tia el omekeroul a Kelsebuul. A Ngikel. O, er a medal a Ngchesar. Ngera omomdasu e bebil er a tekoi el sebechel a Ngchesar el remuul el mo er a rechad er a Ngchesar el tekoi er a siobai? El a sei kid el omelalem el dellomel er a daob. A kmal oureng el uasei ulekum a Ngchesar me ng kuk subii a Irrai, e subii sel teletelel a ureor el kumes er ngii el ngar er ngii er sel bdelul a Irrai. E dirrek el nguu el orbetii er a beluu er a Ngchesar. Le ng sebechel a Ngchesar el kudmokl aikei, le ng klou a debel a beluu er a Ngchesar el chelebangel er ngii a beluu er a Ngchesar er a bek el sils. Me ak kmal appreciate er tirka el mle ngar er ngii el kudmeklii sel Kelsebuul el ngar er ngii er chelechang. Ng di ikel bebil er a ureor el bla kumes el ngar er ngii er a beluu er a Irrai a locha sebechel el lmuut el mekedmokl el kuk mei er a beluu er a Ngchesar. Me a dirrek el omelalem el dellomel er a beluu er a Ngchesar, le Ngchesar a mle number one er a makit er a sers. Er a Shimizu, betok a meklou el chetemel a Ngchesar. E ng di ng ua el kora di delechall er chelechang. Me a omko kmong a kmo siik a cheldechuul. Ng diak kudengei el kmo kmo smiik er ker, ng di kmo siik. Mla er ngii sel dolalem a iasai er a di ousbech a ralm. Se ngar er a hydroponic. Hydroponic. O. Se ta er a mla mle project er a remechesil Ngchesar. Me ak mle recall er tir el mlo er a Olbiil er a Kelulau el mo olecholt er a project er tir. E mle one time el ki bo visit er tia el ngar er a bita er a Kurasia. E kmal mle Bebul Ngeruikl. Yes. E kmal mle ungil e di mle kiu el mad. Ngera uldesuem kirel sei? Aikei kid a ikel bebil er a techall el Ngchesar a kirel rullii a economic development er ngii el mera el mo stable. e sebechel el mes a betok el ikeikid el ureor, e olengeseu er a rechad er a beluu el meruul, especially sel mo ileakl el chad el sebechel el kudmeklii a chetemel e dual me a delmelel e mei el med, e terau. E a kumerang el uaseng a Ngchesar a before a mla er ngii a economic development er ngii. Ak medengelii a part er a Ngeruikl el mlo uaisei me a uchul me ng milkedmokl sel bai er a Ngeruikl, a chetemel ngka kid el rubak er a governor. A mdi chelechang e ng kora ua el telechal a economic development er a Ngchesar. E ngak a oumerang el uaseng kirel involve a rechad er a Ngchesar el mo er a teletelel a, ak medengei el kmo se ng ngar er ngii a zoning el mla mekedmokl el kirel Ngchesar. Ng di ng kirel ngar er ngii a rechad el blak a rengrir e osiik a techall el kirel aikei, me a uchul me a kumerang el uase, kired el beches el mong, me a beches el uldasu, beches el mindset. Me a dirrek el ngar er ngii a rengalek el obengkek el remurt, e ak kmal oumerang el uase tirke el ngalek a kired el improve er tir, e ngoititerir el otungterir a beluu. Le te energetic, e sorir el medmokl er a belurir. E kired el empower er tir le kid a mera el mo dibus, e a rengalek a mo medechel er tia el beluu. Tia a kora comment er kau el kirel a candidate er a Ngchesar. Oi. Even though diak a chad er a Ngchesar, ng di kede oba tia el techall. Diak, ng ngar er ngii a teblong, ng di, dirrek el oker a di chimong, e me a ungil sueleb e Jacinta. A ungil sueleb. Oi. Ak a, before ak di oker a kerik, e ak di uaisei el se ngak a kmal smecher a renguk er a chad er a Ngchesar. Le klam mo er a belumiu, e a rael er ngii a kemanget. Le om ngar er a bita el mo er a bitang, e ke bla nguu a one third er a beluu er a Babeldaob, ng kemanget el a rael er ngii, e a topo er sel beluu a diak el sal level. Me a rechad a, you have to walk from one end to another. Orrenges tirke el mo er a skuul er a bitang a kmal uasei el tela el minutes el mo er a skuul, me duch er a chad er a Ngchesar el beluu. Tirka el uchul, tirka el uchul el beluu. A sei kid a tekingiu, okay? Oi, so my question tia kid. Kid a osiik a ledechulel aika el state, e ng mo economically, financially self-sufficient, e. Ng diak di bo er a national government, e kmo se me grant er kemam, me a ngerang. A question el mo se ngerang a kmo ke mechar a obis. E ngera el economic issue, kora chimo el project, ng ngerang ngklel a sebechel a Ngchesar el rullii el kmal mo ungil odersii me ng kuk uchul a economy er kemiu. Ng tourism, ng historical, ng agriculture, ngera kora ngera uldesuem er sei. A tourism a one, but a tourism a di el duk el bad a beluu er a Ngchesar, el ikakid a sebechel ngar er a tourist. A bai kumerang er ngii a uaseng, Ngchesar a sebechel meklou a sers er ngii. E mera el sebechel melasem aika kid el beches el teletael er a sers. E empower a rechad el ngar er a beluu, el ouklalo a klalo, el mo sebechir el ousers. E sei a klengar er ngak er a kekerei el ngar er a Ngchesar. A Ngchesar a mle kot el ousers, el oumakit el obengkel a PCAA. Me aki ngalek e obengterir a rechad er a blimam el olab a makit el mo er a bdelulechang el mo ngmasech er a bilas el mei er a Olbiil. E mle number one er a makit er a sel taem. Le ng meklou a chetemel, e sebechel sers. Shimizu. Shimizu, diak me te me a Siabal. Mle ng uaisei. Le klou a agriculture er a belumiu. Uaisei, kmal klou. Me chelechang ak kmal oumerang el uasei, ulekum ng ngar er ngii sei kid el economic development er a beluu er a Ngchesar el omes e uasei, okay, ngke kid a ngalek er a Ngchesar, ngar er ngii a telkib el chetemel e soal el omuchel er tiang. E ng kired el empower a rechad me ng mo er ngii a, me ng diak di dolengit a udoud er tia el klou el amt. Le ngak a diak kumerang el uasei ng kired el dolengit a udoud. E ngar er ngii a resources er a beluu er a Ngchesar, ngar er ngii a remellomes el chad er a Ngchesar el kmal sebecham el olengit er tir el mei, e te help el create aika kid el, or ngar er ngii a rebebil er kemam el sebechir el meruul a blai, meruul a housing, e de ngar el mesterir a rengelekel a Ngchesar me bo loublai. Me bo el own er a belurir, me bo lsorir el chad er tia el beluu. A kmal ungil er a belumiu a tia el Compact Highway a pass by er a belumiu. Me sel access er tia el main road, tia kede er a asset me ng kmal klou el asset. Oi, kmal sebechel a commerce me a rokui. E two access er ngii. Exactly. Bita me a bita. Mo er a soiseb er a kaiuk el mei me a desbedall. Desbedall, uaisei, okay. Kmal ungil. Me meklou a chetemel, sebechel el mekedmokl a betok el. Uaisei. Ng di a kumerang el uasei ngak a diak di kdu er a Olbiil el obeob aikei. Ng di kumdasu e ng kired el melisiich a rengrir a rengalek el mo medengei el uasei, o, tia beluak, ngak a sebechek el rullii a chimo el kekerei el el sersek er a daob, or sersek er a beluu, el omekdubech er a udoud el mo er ngii er a beluu er a Ngchesar. Le ng diak a betok el economic el ngar er ngii er a Ngchesar. Ng diak a betok el rolel a udoud, ng di tia kid el de bo domes er a taki, me a bebil er a rael er a Ngchesar el mesechel el mekedmokl el mo tourist site. Me tia kid el kabek el di mo er a mle tourist site. Aikei a ngii a klou a chetemel el kired el sebeched el mengedmokl er ngii el mo ngii a kumerang el uase a Ngchesar a mla nguu a chutem el msa skuul, el mera el klou el chutem. Me ng tia el omes er tia el map e tia a delal a chutem. Ng ngar er ngii sel tourism project er a Ngirakeruang el se mle Jungle Tour. It's still there. Oh, it's still there. Attraction. I see. E kid el Ngirakeruang a kmal interested e mla mlo kerur a beluu er a Ngchesar. I see. Start. E ng ngar er ngii a rebebil er a rengalek er a Ngchesar el sorir el meruul a mekekerei el siobai er tir a kloklir. E a kumdasu e ng kired el mo open e kongei el mo er a rengalek el uase, oi, ka mei me omes el uase ngera sebechir el mo kldmokl. E ng di ng kirel ngar er ngii a chad el oversee. E kldmokl aike me ng mo tekoi. Kmal ungil. Ng diak a kora tingel me Ngirmang. Sintak el medengei el uase a priority er a Ngchesar a se a de mekerur el dorael el mei, a rael, me a sers. Uaisei. O, me ng sebechem el ouchais el uase osengem er ngii er chelechang a aika el state el rokui a di mla meruul a rolel. Uaisei. E re kede bai de nguu a Ngeremlengui, for example, across er kid, klou a chetemel ua Ngchesar, lmuut el klou a Ngchesar, e ng meruul a rolel el mo ungil er chelechang. Yes. E lmuut el kemanget a, me ng question a uase a rael er a Ngchesar er a over 20 years ago a te mlo start el mesment er ngii, el mlo mesment er a Ngeruikl el mei er a Ngchesar. E tuobed a Shimizu me te dechudech el mo er a Ngesang el mong. Me te kuk nguu el mei er a chelib er a Ngchesar e choitii, e kuk nguu el mei er a telkib er a Shimizu kuk meruul el mong e choitii, e kuk mo er a Ngersuul e kuk start er a, e choitii, me sel dorael el mong e ng delbedobech aika el rael. Uaisei. Me ng uaisei kid el teletael, ng mo 20 el rak e dirkak bo lemerek. Omomdasu e ng sebechel a state el kudmeklii a mo ngerang el orechedii sei kid me ng merek, me ng merek el a doruul a rael e ng bleketakl er a kede ngar tia el rael er a compact el sment e merael el mo er a ulebongel. Te kuk bo derellii a ulebongel el mo sment e kuk debe tiang bo domuchel. Ng locha ngar er ngii a rolel a sebechel a kabelment er a Ngchesar el mo kudmeklii a uldasu el se ng bo lsebechel el meruul er chelecha el mei el eua el rak a lsekum ke soiseb. Ak oumerang el uase ng kirel uaisei. E sel ulemuchel er a Ngeruikl e merael mei, e a chad a, ak oumerang el uase kid a blechoel el omuchel er a sel uchelel a beluu e merael mei a north er a beluu. Me ak oumerang el kmo se sel rael a kmal mle ungil el ulemuchel er sei. Me di loteromelii el me tebedii er a Shimizu, e mochu er a ikel bebil er a rael. Ng di ng dimlak e merekong el bedobech er ngii, me lak do kmal osiik a rolel el uase, ulekum ak soiseb e ak mo osiik a rokui el cheldechuul el uase, te mekerang e lomelemii el otobedii er a Shimizu, lomelemii el oterkii er a Ngersuul, me sel delongelel a Ngerkesou me a Ngerngesang. Aikei a delobech er sei. El aike el lolekoi a rechad er a CIP a kmal mo betok el kuk er tir el uase, ng diak, aika kmal di er a kabelment er a Ngchesar. Tir a decide el uase a contract a mo start er a ikel basio, mo er a ikel basio. Ng locha chimo a tekoi el bo medengelii, me kom, a lsekum ng ngmasech e kom locha omes sei kid. Ka debo er a tekoi er a sers. A kumdasu a Jackson me ngka el rubak a medengei el uase a Ngchesar a sei a mle kot el klou el ureor er a sers er a taem er a Siabal. Mle export a betok. Me ng ke locha medengei el uase sel ng ngar er ngii a rechad er a Taiwan el kombalii el mle meruul er a sers er a Ngchesar er a mle start a cheldecheduch er a Omelau e ak mong, e ng mo, ika me ng mla sel rebai er a makit. Ng mla er ngii a base er tir, e te meruul er a sers el obengterir a rechad er a Ngchesar. E dirrek el sei kid el osisiu el taem e te pay er a state a 110,000 er a year. Me ak dirrek el di kudengei el uase chelecha te seng mlo ua ngerang, e a kumes e ng mla mo dibus el project. Me ng uaisei kid el ureor, ng sebechel mo meruul, kuk mo osiik a ta er a kombalii, me aika el ng meringel a sers el. Sei kid a uchul me ak melekoi el uase ng kirel ngar er ngii a economic development el chad el ngar er ngii er a beluu er a Ngchesar el osiik aikang, e accountable el mo er a ikel smiik e mle mei el oltaut, e make sure e ng ultaut el mo dmulk er a ulebengelel. Sel development el mla er ngii er a Ngchesar a mla er ngii, ak remember el ua Hasimem el member. Oh, I see. Oh. E mla mad. Ng diak kudengei el kmo ng ulkoad, a lechub e ng diak a rechad el sorir el ngar er ngii. Ng kora ua el chetirir a rengalek er a Ngchesar el blak a rengrir el kirel a beluu er a Ngchesar. E ng di sei kid e Ngirmang. Kede mo smau er a di osisiu el tekoi, e melemolem el ngar er a di osisiu el tekoi. E diak de tobed er a box. Me a uchul me kede blechoel el stuck. E diak doltelechakl el kmo ng te ngera mekngit me a ngera ungil. Ng di ng kired el chad er a beluu, ng kired el tuobed er a box e msa el uasei ngera kuk sebechek el rullii le ngelakl er tia el ngar er ngii er chelechang. Me ngak a uchul e ng soak a remurt a, me a le diak bo kuribech a ngii di el ngerang. Di soak el uasei, ka bekar e rechad er a Ngchesar e domes le kid a mle alive er a kekerei. I mean, na 1959 e kmechell e kiei er a Ngchesar el me lmuut er a ktobed el mo er a Merikel e kluut el mei. E a rechad er a Ngchesar a mle blechoel metobtobed er a box, blechoel ngar er ngii a mondai. Kede mer tilecha me kede mondai er a medal Olbiil er a Kelulau el kirel a beloch el di mo klokled me. E otobedii Ngchesar a Olbiil er a Kelulau. Ngchesar a Olbiil er a Kelulau. El a kede kora ua di loit tekoi el dikea dobudikl. Sei kid a soak el mo medengei el kmo te ngar er ker tirka el betok el ngalek a obengkek el sorir el remurt. E a kumerang el kmo se ng kired, ng kired. Di ua ika er sel taem e Moses er a omklou el chad, e bem ngika e mdu el uasei ka bo mosaod er a Super Board, ka bo mokerang. E ngak a dirk mle ngalek er a high school. Ng di kulker er ngii a reng er ngak el soak el mesiou er a beluak. Ng kired el olekar a reng er a rengeleked el kirir el mo uaisei. Ka le kuk tia ua chimo er a tekoi, ke melekoi el uasei ke sensei er a skuul e. E kid a medengei el uasei a Tabelual family me a Remarui family, tirke a educators er a Belau. Me a kuker er kau el uasei, sel skuul er a Ngchesar. Ng di ke mla er ngii a lechub e ng sel obo elementary school kemam a mla er ngii. E ke medengei el uasei a medal sei a di mle keburus. Me aki mesebel tia el ikal ngalek a skuul, bo ngalek a skuul omekek er ngii. E le mesa mla me ikal government mla mekekii se me ng ngar er ngii. Ng di sel skuul, a ikel klou el mle classroom, mle kleim e te mla rullii a chimo el mo obis, a ikel klou, mla mo ngkang. Sel bo kengelakl er ngii me ng sasal uchei e le ng kede mla skuul sei, kede ngilai a skuul sei. Se ngera me ng uaisei el cheloit el mei er chelechang a lsekum ke medengei. E a lsekum ke mo ikal mo er a kabelment er a Ngchesar, se ng diak el kirel mo kedmokl. Kirel mo kedmokl. Kirel mo kedmokl, sebechel di el betok a rengelekel Ngchesar el ousbech a GED, or te ousbech er a adult ed, sel mengedmokl a chimo er a skuul mo, a chimo er a classroom el kirir tirkei. Sel mengedmokl el kirel a tia el drugs el ngar er ngii, a dirrek el kot el klou er a beluu er a Ngchesar. Me kede mekerang e smiik a ngeso el mo rullii a chimo er a ikel mo sebechir a rengalek el mong, e ng ngar er ngii a rechad el kora rehabilitate er a rengalek el mla soiseb er a ikal mekngit el kar. Le ng a rengalek a uchul me te mo uaisei a dikea lodengei el kmo te mo er. Me a lechub e te kuk mera el di dengerenger er a chelsel a rengrir, e ng kired el help er tir el uasei, me ke mekerang e mo ungil, ke mekerang e tuobed er tir a lechub e ng ngar er ngii. E sel building a ngar er ngii a chetik el kldulii tiang, ng di tia kmal tekingel a ochedak er a Senator Andrew el uasei a skuul a olterel a beluu. E kmal mle chetil a lebo el combine a skuul, e ak kmal remember el orrenges er ngii el mengedecheduch. Le ng sel, a ikel skuul a mera el mekerdii a beluu. E sel me a de chelecha kumes er a building er ngii el mle di cheloit. Le ng di kid a rengalek el ousbech. Me ng kirel a beluu el uasei, me aikang sebecham el remuul el mo ngerang, ngar er ngii a sebechel el youth el group el ngar er a lousbech er a chimong. Ngar er ngii a sebeched el rullii a telkib er ngii me ng kora rental el bed and breakfast, me ng sebechel el melai a udoud el operate er tia el skuul, tia el building itself. Le ng meringel a rengul, e meringel a rengul a sulir a ancestors er kemam el melsibel. El omkek er sei. Me ng kired el kudmokl. Me ng mo ngar er ngii a attraction er kid el mo er ngii, me a rengud el empowered el uasei, o, tia mle skuul a, me ki kiram el kudmeklii. Sei a. Me ngak kmal mle mekngit a renguk er a lemove a skuul me a Melekeok. Ng di kumdasu e ng kuk di government el consolidate a expense. Ng di a Ngchesar a kirel kuk tia, kuk kirel kudmeklii tia el skuul mo. Sel mo youth center, betok a sebeched el kudmokl er a chelsel. Ngosuir a beluu, me ng ngar er ngii a obo er ngii, e kom dirrek mo, a ngalek e ng ngar er ngii a basio el obo er ngii, e ousekool a game, e mo medengelterir a remeklou el chad. Kemam a kmal mle smau el mengedecheduch el obengterir a rua remeklou. A rua Moses, me a rua Ngiraiuelnguul, E kau titekangel, e ng oker a reng er kid me ng soad el mengetmokl el mo er a beluu. E le ng kora ua el dilu el ko a da ikei kid. A de me a belngel. A de me a sel soal. Ak kmal soak a rechad el omerrous. Me ng ngar er ngii a chimo er a berrusir a rubak er a Ngchesar, a ngar er a file, ngar er a kmo keskelel a Ngchesar. El bo kora dengar er a ngka rubak a medengelii, me a rubak a medengelii. Me ng ngar er a edei el dart el blai. El chad er a Singapore a mle willing el invest a ududir e turn er a Ngchesar el mo city. Uaisei. Uaisei. Ng dimlak a udoud er a Belau el mo choit er ngii. Kmal di mle kengei er a, me a kulengit me a, ng diak kulengit a lsekum ng mo skebekngeltengat me ke mo legislator er a Ngchesar e bo mo tebedii el mei me mosuub er ngii. Yes. E kumdasu e ng diak dodu er a chad el bo er sei doruul er a blil. Kede remuul a blai me a rechad a mo tmuu er a chelsel. Basically, ka kid el E te betok a ngar er a outside el chad el ngalek er a Ngchesar el Me a rengelekel Belau el rokir. To own. E ke medengei ngike el sechelim el mle involve er sei. Me ng tia el melekoi, ak kmal remember er ngii ng uase tiang a mo rael, e mo er ngii a post office er ngii, mo er ngii a playground er ngii, me a sidewalk, me a rokui el tekoi el ng sorir. Shopping mall. Shopping mall, sorir 300 housing. Me ng sebechemiu el rent me a lease me a rechad er a ngodech el beluu el me kiei er a Ngchesar. I see. Le ng kuk uase sel bo er sei kid el basio, e ng ta er a kot el klebokel el beluu el dengar er ngii er tia el Pacific. Le kid a kmeed er a daob e ngar er bab el beluu. Ngar er bab. Yeah. Me ng diak de problem er a tekoi er a climate change. E ng ngar er ngii a simisu er kemiu el klou a ralm er ngii me a rokui me a rokui el donguu a ngar er a delongeliu, except er a politics er a Ngchesar. I see. Ka kid a kmal medengelii. Ak mle involve er ngii le tirke sel kot el mei, tirke, uase we need some local knowledge. Ngerang a teletelel a makit er tia el beluu. Te uase, Mister Henry, ka beskau me a low end, mid range me a high end. El price, I see, e sebecham el oterau, me ak kora mesterir. Ak mle se make sure me kom attract er tia el traffic el mo er a Capitol. Le Capitol a kmal di kmeed er kemiu. Me sei kid a tek, me sei kid design er aika el rael me ng mo attract er tia el traffic, e. Me ng mle ungil, ak mle endorse, me sei ng kuk ta el olekard a betok el light er tia el Babeldaob. Oh, yes. Mo kisii sei, Sister Obong. Sei perfect el file, medechel with the politics on top of it. Oh, kid a di mo er a politics. Ak kmal medengelii a story er sel, e kede mle involve er ngii. Sei kmal exactly 8 years ago. Okay. E ng a Ngirakebou a smecher el mo er a ureor, e ngka kid el governor, el mle governor sel last month er ngii er a December. E a Ngirakebou a mle chetil. E ua mo ouchais er ngak el uase ng diak, ng di ngar er ngii a question er ngak. Ng di ngka socherang e merael, me te melim sain er ngii er a December. Ng diak, ak mla mesa exact. E merekong e merael el mong, e ng kuk ngka el governor, a Duane Hideo, me a merek a term er ngii. E a obekul er a show a ngmasech. Sel lengasech sei kid, e ng mlo mechiuaiu tia kid el proposal. E le ngka kid el kuk ngar er ngii el 4 years, e ngii a kuk lmuut el ngmasech a Duane. Er a 4 years ago. E dirrek el mechiuaiu el mei er chelechang. E a kumdasu er chelechang a tobedang me ng kurrenges el uase ng diak el soal lmuut el mo governor. Me ng 8 years me ng diak kudengei el uaseng. E ngike el chad a kudengei, mla melekoi el mei er ngak el uaseng ng kirel mei. Le ng dirrek el ka, a dirrek el kmal soal sei kid el kmal mle klou el uldasu, sel longa. Diak di klou el uldasu, kmal mle betok a udoud el mo choit. Oh, 3 million. Le klaumerang er tir a kmal di ngiluu el mo 98 percent. E a politics er a Ngchesar a mo kodir. Ak kuk di bebil er a, ngak a oumera klou el berrous. Uaisei. Ia, ng kired el omerrous, kirel a beluad. Question is, ng ngak a diak politician, le ngak a mera er ngii a mera el sebechek el osisechakl. Ng di ak oumera el uaseng ng kirel ngar er ngii a kuk uaisei er ngii el ulsiseb er a chelsel a politics, me ng telkib el tone er a politics, e make sure a tekoi a mekedmokl. E om governor el bo beches, e ng kirel beches el continue ureor. Me ng diak el mad el medechel el delechal el melai a rak me a rak, e ng meringel a rengul a beluu me a rengalek. Me a berrous. Especially rengalek el kmal sorir el part er tia el beluu. A di mo el give up e tuobed el merael er a Belau. E le ta er a kmal di kuchais er kau el uaseng, a Ngchesar a mle kot el beluu el organize er a youth. Sel youth day er a 1986. Ng di ko sel taem, bo er a ngar er ngii sel siasing er ngii el tuobed a rengalek a mlo mius a kabek, me a rirurt, me a tia kid a kabek a mlo number one. Oi. E merekong, ngar er ngii sei kid e mle active. Kemiu Saharias a mle kot el president, me a Augusto me te mle officers. El mo ng, e mo er ngii a klekool er a interstate, e. Me a Ngchesar a mle er a Oreor, tirke el betok el ua Joel e kingilai a number two. One time, di mlo kaiudiu, tiang diak el chad er a klekool, diak a kurangd er tir, me kora. Ng di tiang a kora mla mad. Ng ua ko da kaiudiu. Tia di le Ngchesar be, belda, be, oi, me a Belau el rokir me kora mad. Tiang a kora chad er a skuul me tiang diak el sebechel kora de lmuut el okisii tiang. Ng kirel mo okiis e le lak e kede di mo tia el internet. A rengeleked a, we're losing them. Me ng kirel ngar er ngii a kmo ngera er a beluu el take them back. Le ng meringel a stop er a rengalek el di lebang er a dengua e di lousekool e di. A rengalek a mindset er tir a ngodech, me ng kired el try el, a uchul me ak uase, ng kirel change a mindset er a beluu er a Ngchesar. E ngoititerir a rengalek el obengterir a rengalek el ongtiterir el mo uase. Ei, tia a internet e tia kid a beluad, kede mekerang e oldak aika el teblo el tekoi. Le ng a rengalek er chelechang a kmal ngodech a mentor er tir. Ngodech a omelsisechakl er tir, e ngodech a omengedecheduch er tir, e uldesuir a already ngar er a AI. Me chelecha e di kbeskau tia kid el ngka el rubak a mla mekedbechii a tekoi er a Belau el dousbech er ngii el kirel a mekngit el kar. Ng diak dose mekngit el kar. Aika el mesisiich el kar er chelechang, se kengaol el kar. Kengaol, kmal kengaol. Me chelecha sei kid e ke mla osisechakl, le dirrek el oungalek, chelecha kede mekerang er tia el tekoi er a kengaol el kar. Kede kora di mengedecheduch er ngii, a rubak a mla mo kldibel me a rechad a ta el bo ikakid el uase tiang a telemall me ngera kuk uldesuem el uase, sebechem el kuk chad er a Ngchesar, mo remurt el mo er a government er a Ngchesar for the next 4 years, rullii el kirel tiang, tebechelii tiang. Tia el sebechel a kar e Ngirmang a kmal di mechetakl a ngalek el soiseb er ngii. A problem a sel ta el siseb er ngii e ng merengelel el tuobed. Me ng mera el dirrek el eou er a support er a family me a support er a beluu. Le ng ngak a oungalek e ngar er ngii a ngelekek el sechal el dirrek el kmal ngar tir, soiseb er tia kid el. E ak kmal supportive er ngii, e di mengedecheduch er ngii le kuk uase rengalek a choice, a choice er kau. E ng di ng kirel ngar er ngii a program er a beluu el help er tirka el ngalek el tuobed er tia el ulsiseb er ngii. E ng diak a ta el ngar er tia el Belau. Kede di ngoititerir el mo BH, e omngim er tir a kar, e te socheral ke beluu. E tir a sebechel el tuobed er ngii, obesterir a klou el support. E omko each el beluu er a beluu er a Belau a mo ngoititerir a rengelekir el mei, e mengedecheduch er tir, e a ngalek a mkekokil el tuobed er ngii. Le ngar er ngii a mla tuobed, diak lak. E sei a tang. E sei kid el klaumerang er a rechad el oumerang er a Dios, ngak a oumerang el uasei a Dios a sebechel el turn er ngike el ngalek. Sei a kuk kmal klaumerang er ngak. Me ak kmal uasei ulekum ng ngar er ngii a klou el youth group er a bek el beluu el soiseb e oleker er a resechelil el mei, e lure er tir, le ng di tir el ngalek a sebechir, di tir el change er tir. Ng diak el sal sebeched a remeklou el dechor e de mengedecheduch, e te kmo se ngera ke medengei. I see. El ua ikemam. I see. Ng tirke el age group a kaudengei, e sebechir di tir el otobedterir me a lechub e te osisebeterir a chelsel. Ng kmal kirel a Belau el omes er sei, e mektebechii a el besterir a help, me le ngar er ngii a counseling, ng ngereklel el remurt er a tia el health er a hospital. Le ng they need that help. E a mo kora se ng kirel mo er ngii a basio er a Ngchesar. El kuk handle a ua tia kid el handle, yeah. Tirka el mla mo mekebelung, tirka el mo smecher er aika. Tirka el mekebelung. They are not. But they're gonna act kebelung if you keep on saying God, yeah. I see. It's a sickness. It's an illness, yeah. I see. Diak, e a kemiu kom tela el kingall a dosiik? Nine. E kemam a 16 a registered, e ng ngar er ngii a one el write-in, me ng. Tirka te ua ta el mo remurt. Tirka. Bedengir a rechad el ngar tiang a tela omes el ngar tiang. A Sinta number two. Ng number two, yeah. Candidate number two. Ng klou a belkul, kumdasu ng klou a belkul tia el moruul er ngii. Le ng ngak a mle witness er a tia el sengkio er Oreor. Tirka el governor er Oreor a kmal mle te spill their mind out. A kmal tiriu di Oreor, almost ng 50-50. A lurrenges er ngkang me a lurrenges er ngkang. A kuk di klou a belkul a rechad er a Belau er chelecha el sils a mla mo diak di el rengalek a ngar er a internet me a remeklou. Me ng sel lak ngar er a loruul er ngii te mo er a Facebook. Me a rechad er a Ngchesar a mo er a Facebook e kuk flip e mesekau me te mo dengchokl e rongesau. Me sei kid a klou a belkul. Ng di kamed e te omer er ngii er tiang. E kuk mo olengull e ngak a ocholt el mesa ngkang, ng di a kulengit kel obengkemam e dolemolem er tia el mo deruul el come back to your subject. I see. Kmal mesaul e kuk leko er a Jackson. O, er a debo er a topic er ngak e Sinta, kmal di orrenges er kau el mengedecheduch. Ak mo er a se, sel tekoi er a belumiu el kmo se telkang a uchul e ng ngesuul a beluu. Ko oba se spirit. Me tia kora seng er kemiu el mei er a rechad er a Belau el kmo se, kede teltekangel. E fight, oi. Me tia di ongtik, a lsekum ke ngeltengat e bong, e mo ousbech er tia el obis er kemiu er a rechad er a Ngchesar, e telkib el lobby er a national government el kmo se, beskemam a bebil er a klisiich, especially tekoi er a economic development. Me kuk di kemam el chad er a Ngchesar ki mo saod. Le ngak a mla kmo er tia el show. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el kmo se, not every shoe fits everybody. Oi. Me ng kid a, aika el rokui el state er a Belau a kuk ngodech a oichered, me a size er a oichered. Kuk ngodech a sorir. Oi. Me ng kired el mesterir a rechad er a Ngchesar a klisiich, me tir a di tir el mesaod el kmo se ngera somam e lak el klou el Olbiil di losar er kid me kid a uaisei. Oi. Le kmo te smart, me te meskid a klisiich, me kede mo financially self-sufficient, economically independent. E ng diak di dongar tia el $8 to $9 million a year el omeskid el di merous er kid, e di ngesonges. Oi. Me ak di ongit er a kmo se mo ta el debong, e please, e ngar sei kid el mode of thinking, le kid a state a kmal ousbech aikei. Ngak a mle president er a Olbiil er a Ngeaur me ak kmal medengei a feeling er sei. Aki pass a resolution me a llach, e sel de mo er a klou el Olbiil e ng di band. Me ak se tia ke mo basketball, ng di a tu a di mo band. Diak el tu er a basket me ng. A le kau ko melekoi er a ua FIB me a QPB el uase sel klisiich er a kongei me a lechub e ng diak el uase a project a mo er a Ngchesar, a kid a Ngchesar decide. Ng diak lobis ngar er a Oreor. Uaisei, sei a tang. Me a lechub e te di tir, for example, oi, ngar er ngii a ta er a buik el post a kuk ta er a uldesuel me se ng sebechel nguu a ta er a industry el mo er a Ngchesar. I think it was either some kind of refinery or some kind. Me ak me se ng sel a kuk lebo er a national government me a, or, e te kele bo di ngar sei mad. Me a lechub e te mesa el ungil el uldasu e kuk mo kaiberober er ngii. O, sei kid, me ak me se mesterir a rechad er a Ngchesar a chance el kuk di tir el mesib a rolir me a, oi. You know, so, that's, by the way, sel project a mla mad. Me ak, ngak personally ak mla mo sabi el mo er a governor el oker el uase, se ng milkesakl. Ng ko ua me exciting e rullii sel mo bdelul a tia el, a ta a belurir tirka el mesa. E ko a di mol, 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 mol. Tirke mle find out a single a kora. A obekuk er a Juan a uase tia mle tab er a ngesang. El mo tab el ngesang. A le mo tab el ngesang. O, le ng incomplete project. Sei kid a start what he meant. Me ka bo se topic. Okay, a le kuk er a topic er ngak a, kid a finally, a Merikel a domes er ngii e merek tia el 40 some days. Almost back to normal. Oh, back to normal. El sils, oi. Di sang e, kede kmal omes a politics er a Merikel, e dirrek el domes a bebil er a issue er tir, e dirrek el kid a ngar er a dirsiu el problem. Le sel kulekoi er ngii er a kot el uchul. Se er a dekot el melasech er tia el bilsenged el kmo se ng Republic of Palau, me kede milsuub a tekoi er a Merikel me a system er tir. E ng dimlak de kuk di mo el pick aike el ungil er kid, el fit er a culture er kid, me a lifestyle er kid. De kuk di mlo nguu tia el entire supermarket el mei. Me a uchul e ng ngar er ngii a gridlock er aika el teblo el blai er a Olbiil, me a Merikel tia kid el finally te mo solve er ngii. E ng mo omolt el kmo se ng ngar er ngii a kuk di congressman el ngar er a tia el government er a Merikel el urerir a diak el te kmal ngar er a extreme left. Ng mo omolt. Me a ngar er a extreme right. O, el a kumes er a, uaisei, el a kumes er a, ng mo omolt a ngike el Schumer, ngike diak a ungil program er ngii e di ikel di omechell er tia el government. Okay, a number two, a Hakeem Jeffries. Ngike me a tekingel a Trump el mei, e six, e uid, e e nguu el mo er a media e omriid el blulak. Ng ngar er ngii a ua AOC. Oi. Se kuk ngar er a extreme left. E le kuk soak er tir, el kumdasu a model el congressman, a John Fetterman. Ngike e congressman er a beluu er a Philadelphia, e a constituents er ngii a kmenged el ngar er a 13 million. E se er a lebong me se ngak a diak sengkio er a party er ngak, necessarily. Ngak a sengkio er a rechad er a Merikel. I vote for the country. Me ak mo se tia kot el ungil uldasu. Le sel bo er ngii a kid el gridlock er a beluu er a Belau me a uldasu. E di kmo se, kakahal. Kid a mle er tiang, el diak de kuk kau kede mes, a lechub e kede kau telechakl a ngerang me a ngerang, kid a mle er tiang el chad er a beluu a uchul. Se kid a important thing. Let's not lose focus. The reason why kau a ngar er a termakl. O, me ak kmal otengii a John Fetterman, me tirke el several chad el ulebengkel el Democrats a mla jump. Le te kmo se, it's not worth it a ngar tiang, e de continue el ngar er a filibuster, e ak made el 300 some million el chad er a Merikel a suffer. A di sel udoud el mla lose a airline, me aika el hotel, me a rechad el songerenger, a SNAP. Oi. Me ng omdasu a sel mo er tiang e sintam kid el rubak el ngar tiang, ak mo se, let's not lose focus, a de ngar er a termakl. Yeah. People come first. Yes. O, se el a idai, ng di, let's pass the budget on time. Let's do our work. O, do our work. Let's go, me ng diak el pass a budget on time. Sei a nobody to blame but leadership a de blame er tir. Exactly. O. I mean, ngak a kmo er a retok me ak ngar er a termakl e diak el pass a budget, ak mo meruul. E ngar er a payroll er a rechad er a beluu el tir a taxpayer a pay er ngak. Me ng, in the spirit er a John Fetterman, ak mo se, let's follow sei kid el rael, ak mo se, think of the people first. Sei kid a message er ngak e domes hopefully me a open er a ikel Merikel, e sel kid a ngeltengat e ng diak dengar er a food stamp. A Saibal me a Guam a klok el ngar er ngii all time. E ng diak a food stamp er tir. Me ng, you know, it's a lesson el soal er ngii. Sulang e. Babo Ngirmang. Oi, ngak a kuk mo er a topic er a sengkio. Ak blechoel mengitakl er ngii tia el program, me sel ta er a program er ngak a mla kmeed el 10 el rak. Tia ikal sengkio er a state el di berriid er a chelsel a ta el rak. Kid tia el sengkio er a ongeru el ureor er Oreor. Chelechang, Ngaraard chelechang, a next week e ng Ngchesar. E kuk chelecha, kumes a Irrai e kuk mla start a campaign. Ak mla check er ngii, e mo verify el uaseng, er a beluulechad el rokir, ng diak a beluu er a beluulechad el uaisei. El berriid a sengkio er a ikal local government me a national, blechoel national government a kuk tang, ta el sils, kuk 2 years later e ng kuk ta ikal state government me a local government. Me ng diak kudengei, mo verify, ng di diak a beluu er a beluulechad el uaisei. Kom kmal omtab a ikal sengkio. Kede mechesang er ngii, e delal a expense er kid. E kede lmang el diak a udoud, diak kudengei el uasei kid, aika ngera me ng dimlak el ngar el odak a ta el sils. Me a rechad er a election commission kuk tir, ikang, e a lmuut el tang a uchul me ng kmal klou a ultutelel a de change er tiang. Alii, aika el sengkio a uchul a klautok er a Belau. Le a seng uaisei, a democracy, kede mo kautok er aika, aikang, e merekong e oterkeklii el uasei te ua ta mesisiich, e kuk melemolem er tirke el mo mesisiich el olab a. Ng di tia uchul me ikang, kede kuk ikang e di kautok, me ng sel kuk ta el bo er ngii e ng kuk omuchel a mondai. E a Belau a mla mo kekerei, me kede a Facebook, me aika el radio, me kede medengei el uasei, sel kuk bo el kautok a rechad a chimo er a beluu el sengkio a uchul, e ng dirk el affect er kid le kede kuk ta. Me ng kmal olengit el uasei, a lak kumes aika el mondai er a Belau. A uchul me ng kmal betok a mondai er a kort, a kort el kmal mo betok a mondai el ngar er ngii. A mondai er a chutem, me a mondai er a family. Me, of course, ke medengelii a mondai er a family, me a mondai er a family er ngak. Aika dirrek el uai el offshoot er tia kid el di kautok. Me ngak a kmal olengit el uasei te rullii a llach, rullii a national election one day, e 2 years after, e ng state election. Ng di kemiu a rechad er a Ngeaur a mla nguu el mo er a extreme. Ng dirkak bo el ta el rak e kom mo rebet er a natus er chelechang. Me a omerebetil er chelecha el buil, e ng January ng mo er ngii a sengkio er ngii a beches el governor. E a August, September, a kuk mo er ngii a primary. E a November e ng mo er ngii a sengkio. Kom mla carry er ngii el mo er a limit. Aika el beluu a enough problem a klautok a delongeled, e diak el kired el di omuchel aika, me ng kired el decide er ngii. E all it does a llach. Olbiil er a Kelulau a rullii a llach. E ak mla check er ngii a Olbiil er a Kelulau a sebechel el rullii a llach el mla sengkio el di mo ta el sils er a state. Ng di ta el national government a ngar er a constitution. E aika el state a sebechel, me a llach er a national government a override er a state. Me ak kmal olengit el uasei tiang a, aika el ng soad el kuk mo kama relakl a sengkio er Oreor. E ng kuk dubech tia el ikang, kede kuk omes er tirka el ochelled me a rengeleked me aika el kuk mo mekiis el mo kesai a moruul er a sengkio. Ng diak, e a kumdasu e kede mle witness er a kabelment er Oreor. Tia chimo el sengkio el ngar er ngii er a beluu er Oreor a dimlak el bo er ngii a mondai. Not a single mondai el mla er ngii whatsoever. Very good. Teru el candidate el mle lead er a campaign er Oreor a Governor Eos me a candidate Marbou. El kmal ngodech a osengir er a beluu er Oreor. Me ng dimlak bo el kautoketok er a chimo el uldasu. Ngka el chimong a kuk kmal di melsoad a continuation er a ngerechelel me a urerel. Ngka el chimong a mesaod er a social life er a rechad er Oreor me, you know, it was smooth. Parallel. Oi, me se er a bo lemerek a Oreor a understand er ngii el uasei ng teliud er a belngel. A tedobech er Oreor a oumera el uasei tia mui er a kar e mui er a mekngit a klengar er tir el chad, e a tedobech er Oreor a uasei mcontinue er a project er tia el Oreor. You know, ng di ngak a oumera el uasei sei a uchul me ng soak ngka el mei. Instead er a mo tutk me a behind closed doors, e dedu soad er a meseked. You know, le ng a lsekum ng ngar er ngii a kuk chad el me debate er kau, me kmo debate. Ng di a ngar sei a uasei ng diak, ngke a omulak, ngke mekerang, that's, a kumdasu, sei di mera el mo thing of the past. Oh, I see. Le Facebook a mla mo er ngii a negative el kmal dodengelii er a chelsel di melekoi a kngtil a ta me a ta me. Tia kid el doruul er ngii, le ng kede mo er tia el lolekoi er ngii a Jackson. A lsekum a leadership er a Belau a diak lesa tia el Belau, se tia mla chengelakl er a rokui el norm, e ng something must be wrong. Le ng kid a alta ng diak el affect er tir, ng di kmal affect er kid el rokui. I see. I see. Ng diak mengiil tia el Sinta, ng diak kudengei se ke medengelii el uaseng se a kekerei a kurael el mei. E tia el sel debate er a rechad er a Ngchesar. Tirke el rokui el politicians el er a beluu er a Belau el mei er a Ngchesar. E te orreked er tir el mo tutau. A rechad er a Ngchesar a smau el otobed a uldasu. Ng diak el ngerang, a rechad a kakerous a klengar er tir e kmal meringel el beluu, me sel ta el bo dikang, a rechad a mo uldesuel, e oltobed a uldasu, kakoad a uldasu el mo lmong, e sel mo terokl a mo terokl. Tia kid, el chang a mla mo diak. Sel debo, e se a rechad a kuk di lmukung, e diak sebeched, a mo diak el dosaod aika el tekoi er a buai. E tia kmal mechas a renguk er ngii le ng ua sal mereched. My lifetime. E ak mle medengelii el mo lmuut el mo klou a sel debo er a Ngchesar, merael a mondai me aika, me a rengalek a mekiis e kmo uldesuir, me a remechas me aika er a bai. Me ng diak kudengei el uase tiang a sebeched el ngodechii a lechub e ng kom soiseb e ng di mo uaisei le ng kirel change, uaisei ng diak. Ng kirel. Ak ngiluu a ta er a chad er a Korea el mo er a tia el Capitol er kid, ng omes er tia el building, ng uase, "Oh, this is your Congress?" Me, "Yeah, Congress over here." Ng uase, "You know, in my country, we call it House of Fighting." Me ak like, "What kind of fighting?" Ng uase, "No, no, not fighting. Mind." Mind fight. Kede, a mind er kid a class. Exactly. I said, "Oh, yeah, that's the Korean style." Oh, tia. Ng kirir el mo er sei, prepare el mo er ngii a debate. Debate. A lsekum ke mo di lmuk e di ride el bekel a. Ka diak, mo er kom tobed er sei, ka diak a uldesuem. E sei a mla er ngii er Oreor, tia el sengkio er se ongeru el ureor. Me a lomes er a. Se mla, se el three times el me tiang a ta er tiang. E mo er sei aika el rokui el radio me a TV station. Ng ungil a kumes e ng kmal healthy. E se er a bo lemerek, e ng mera el kora mededaes. Ng diak el ua bebil a sengkio sel mo merek e ke kid a feeling er kau el kirel. Ka bo er a kumes er a temed e ng mla mo sebeched el mo er a lightning hours. Me kam kora omechelii e Moses e. A lightning hour e sinta, bisbus. Sel 2, 3 minutes e ke ua ikel kuk meringel tekoi el mo. Ikang me Bai kora guest me ng ki beskau el uase, ng kora 3 minutes, 2 minutes, kirel el uase ngera kora. Mengedecheduch er a rechad er a Ngchesar. Uaisei, ngak a kmal soak el mengedecheduch er a rechad er a Ngchesar, le kumerang el uase a rokui el chad er a Ngchesar a di capable. E diak a chit el chad er a beluu. Kede di kakerous a sebeched, me a diak el sebeched. Kakerous a abilities er kid, el sengk el mer kid, e kede olab. Me ngak a kmal oumerang el uaseng, kemam el rokui el remurt, a kulengit er tirke el rokui el remurt el uase, kid el rokui a locha uldesued, e locha tekinged, e a beluu a melutk er kid. Le ngerecheled el omtechei er a rechad er a beluu. Ng kired el omes er a rechad er a beluu. Me a lsekum a beluu a mechitechut, e ng kid a mechitechut el oungerachel er sel beluu. Me ng ak kmal oumerang el uase, sei kid el mle ator er a Ngchesar er a ngar er a mong el kede mei me kede kakoad er a uldasu. Ng di sel bo demerek, e a beluu a ta el merael, e a tuobed a merael el sebechel el omtechei er a beluu. A uchul me kede parliament. El tekinged a uase best of the best. Ng diak dousbech el sengkio el rokui el osiik er a governor er kid. Le bo dedak el rokui de suii, e kede otobedii a ungil governor, el otobedii a ungil legislator, e ng ngar er ngii a check and balance er a chelsel. Sei a mle llemesed a rechad er a Ngchesar, me a kureng el uase, omtetkak ak mo osiik a rolel er tia el beluu er a Ngchesar a lmuut el mo omesisiich el beluu el ua ngii er a ngar er a mong el mei el mei. Kom kmal mesulang. A Raidung el kora oungerachel er tia el ongdibel er kid er ua tiang a kongei er ngak el uaseng, tirke el rokui, tirke el 15 el dimlak el mle er tiang, a lenguu ng invite sebechir el mei er tiang e ki mesterir a uldasu. Exactly. Uaisei? Exactly. E ngka dirrek el chad el mo er a kebou me ng chad er a Ngchesar. Ia, ng mle soak el ngak a oumera el uasei a tia kid a kot el ungil taem el campaign. Le ng di ta el mo mengedecheduch e a beluu er a Ngchesar el rokir a rongesau el mo lmuut er a Guam me a Saipan. Me tirke el ngelekel Ngchesar el ngar er a beluulechad el rokir. Me ng grab er a opportunity. E lak mchitii. E kemam a lsekum ke me guest er kemam a Kausisechakl, we offer this for free. Te lsekum soam el di kau el meruul er ngii, e tia kombalii me ng, aki slice er a temam, e msa candidate a 10, 15 minutes, e ng kuk di kmo tengel e ng a beluu el dekiei er ngii a beluulechad el rokui me ng sebeched el kuk ngar er isei. Ka mo er a. Okay. Me a mesaul e, kid a lightning er ngak, el chelecha el sils er a 2 el klok, er a chelecha el sils, e a bars er a Surangel a mlo er a Ngeaur el mlo el second time el demobilize a ikel kloklir a rechad er a Yuksel, le mla merek a sel first phase er tia el meruul a radar. Me ng bekord el 100 some el tirka el war workers a kaitebetobed, te mo er a Ngaraard. Me ng economy er a Ngeaur a kmal mo feel a impact er tiang. Me ng back to the same el uldesuek, kau me a rubak, rubekul Ngeaur, el kmo se a government er a Belau continue el mo dmu er a Merikel el teletelel tirka el asylum seekers. E solang e a Ngeaur a still open e kmal mengemedaol er a leadership me se me kim ngai a bebil er tir el mei me el kiei er a Ngeaur el oureor, e part er a economy er kemam. Me a lsekum ng ngar er ngii a udoud el obengkel aikei, e mngai el locha er a state er a Ngeaur, me lousbech el omtebechel er tir, el harau er tir, me loureor, e kmal betok a ureor er a Ngeaur el dirk mekill. E kemam a, again, a history er kid a, like I said from the beginning, not one size fits all. A history er a Ngeaur, a history er a Ngeaur, a history er a, el teloi er a foreigners. Germans, Japanese, me tirka el chad er a Micronesia, me a United States military. Me ng kemam a mla dirk open a chesmeram, e base er a resolution er a rubak, rubekul Ngeaur, e ngak a ta er tir, me se aki kmal lmuut el olengit er a national government, me se please don't give up. E mesterir a chance a rechad er a Merikel me lebeskid sel kmal ungil el agreement. Se dirk me se ng polished agreement, el bo ungil er a Belau, bo ungil er a Merikel, me de strike a kmal ungil balance er a contract, e kim ngititerir a rebebil el mei. Me le kuk lak sal mo a belumam, me le ng, el chelecha el bo lorael er a Yuksel, aki kmal mo feel a impact er ngii. Se kid a di message er ngak, e kmal mesaul. Ng diak bo er a, ikel ngak kung ak. Bo, diak a dik, mle ikas er ngii el mo er a sinta. Me di kuchais el uasei a ngka el rubak a mla ouchais er a, el uasei a Sunday er a 11 to 2 o'clock e ng ngar er ngii sel kora uai a londibel el mo mes er a klengar er a Francis Toribiong. E kemiu a locha medengei a rechad er a Belau, kom mesa se ngak mla interview er ngii er a rebai er tiang, a lak mesa se a ta er a kot el ua el kora mle kemanget e dmolech el omesodel ngka el chad me a klengar er ngii. Me ng Adelbai, ng blechoel proud me kemiu a rechad er a Ngeaur el uasei a rechad er a Ngeaur a omuchel a tekoi, omuchel el Belau. Ak kora omdasu el uasei ngera sel tekoi el sebechek el oba el mo fit er ngka el chad. E ak di melekoi a se a tekoi er a Merikel a hero. Is truly a Palauan hero. Di sel bo el tekoi er a Belau, ng ngar er ngii a eru el tekoi. Ngkang a Bibai, Bibai, a lechub e ng ulsemuul. Tirke el chad el meruul a betok el tekoi, e me ng se rullii a tang, rullii a tang, rullii a tang, me ng smiich el chad. Me ng sei kid a Sunday bo sel tirke el kuk sebechir el chedal, me a chedal, me a kuk sel kaudengei, bo de kldibel er a se ng mo er a mins er a third floor. Alicia. I see. E merekong a elii ng ngar er ngii a program el mle announce er a PCC el ngar er ngii ngike el buik el King Hendrix Kual, ngike kung a dean er a continuing education, beches el program el mo el kirel a olsisechakl a tekoi er a llach el mo chad er a llach. Mo tirke el central counselors me a lechub e ng trial assistant el ua ikemam. Me a rua Roman Bedor, me a rua Bena, me a rua Iken. Aki mlo er sei kid, ng dimlak ki bo er a skuul er a llach, ng di a 2 years a ngar er ngii a training. E mo meruul a ikel mekekerei el case er a criminal me a ikal civil case. Ng ngar er ngii el mo omuchel er a PCC, e a obekud er a Johnson a mo osisechakl er ngii, me ko, e di ng kirel el mo 20 el chad el mo er bab, el mo ng mo sebechel el mo course. E a kumdasu ng 20 hours of credit, e ngar er ngii me ng locha di el sel a el mo er a next month e ngii a mo kldmokl e mo, me ngke kid el Dina Hendrix a mle announce er ngii me ak di soak el ouchais el uasei ng ngar er ngii a kmal mo ungil e ng kmal mla mo meringel a cherir a rechad er a llach er chelechang. Alii, el sel bo kede mengedecheduch a rechad er a llach el 2 hours, 400 dollar, 200 dollar a 1 hour. Me ng tirka el chad er a llach a mla mei el mekukii tiang, sel bo domes a ikel billing er tir, mo mekngit a rengum le kmal ngar er ngii a betok el tekoi el sebechir a rechad er a Belau el mo chad er a llach el mo meruul. Ng kmal mla mo takai me kede kmal ousbech er a rechad er a llach. I see. Good program, kmal ungil program. Ia, congratulations el mo er a Governor Rudimch me tirke el rokui el mlengilt er a beluu er Oreor. E a chimo el tekoi el bla kwitness er ngii er chelecha el sengkio er Oreor a kmal mle budech, e teim el redil a mlengilt. Te teim el redil a mlengilt. Ak kumes er kau me ak tobedebekii. A kumdasu a gender a mla mo diak el ngar er a part er a mind er a rechad er a Belau. I hope e ng di merekong el uaisei. Ngike el meduch e mellomes a rengul a debsa obis. Ngike el blak a rengul a debsa obis. E a kemiu a rechad er a Ngchesar a tilkur, a ririul tia el klou el kerrekar e tukur e ng ua speaker me a erek me ng ua beches el redil el mo er a obis. A kumdasu se kid a se beches el uldasu el kid a rechad er a Belau. Kede mle blechoel el uasei a redil a diak a basio er tir er a bai, a dengar er a siukang a diak a basio er tir er a bai. Di dengar er a government er a techall, e a ngii di el chad a sebechel. Me ak kora di nguu el mo er sei e ngak a dirrek el mereng a sulel a Alan Marbou. Me a mle open a mind er a rechad er a Oreor, I know. Er sel kuk part er a bita el diak derengesii. A rechad er a Oreor a meringel a cheral a dengki er tir, meringel a klengar er tir, meringel a cheral a kelir. Ng diak el sustainable a rokui el tekoi. A kulengit er a rokui el chad er a Oreor el uase a sengkio er kid a mlo dmak, ak medengelii a Ios e ngilai el rokui e mo mengilt el mo er a obis me ng bo lsebechel a ngii di el chad el appreciate er tia el sengkio el mla er ngii. E lak derellii me kuk bo el ta er a dongu er kid e dekautitekangel el kirir a next el 4 years. Ak di nguu el mo er isei e ngak a A omtechei er kemam e mereng a sulel a Sinta Tabelual. E a kedeb ngklel a Sinta, e ngii a number 2 er a ballot er a Ngchesar. El mla oibekii sel trailblazer a mera campaign me ousbech er a Olkiungel. E me tirke el chad er a Ngchesar available, ng sebechemiu el call er ngak me a lechub e kom ask er a Moses, e aki arrange er ngii el mo sebechiu el mer tiang. Ng ngar er ngii a chimo el tekoi el klirengesii er a chimo el buik er a Ngchesar. Aki end up el oulunch el kmal di mle diak kim kaodengei me oulunch. Me ng diak kudengei el uasei ng kanta el buik me ng ngak a mengim a Ngirmang me a. E ng dibus el kmal mle meketeket el taem. Me ng miss er a Ngchesar er a ngar er a mong. I just wanna say that. Sel longedecheduch e ng miss er sel Ngchesar er a ngar er a mong. Me di sei a tekingek e diak campaign el oltaut a Sinta, di aika el Babeldaob me a out migration a something that we have to think about. I see. Kom kmal mesulang me ikung e sei a kausisechakl er chelecha el sils. E chelecha el me Sunday, aki kuk kmal bo sebechel ngar er ngii a beches el guest er kemam el mo er ngii, e ngak a kmal ungil tia el techall e mereng a sulem. Yes. Mo sebechem el kuk depend er a tia el talk show er kemam, me kede mengedecheduch er ngii er a klungiolel a beluu er a Belau. Me ikang me a uchei er a mle ongedei el ongeua el ureor.